Karom domalitum labang so video Neli Islam leta un 28 July Jirpo Jalindan tara lang solong inut monit full speed pen bike pen ki Patong pen ajok Jirpo men lake Jalindan Timung pu lahin lo photo Jirpo pen itumbah ni angbong kachini lake only 3 years college degree Charli rappet lo same department political science Pini Alang phan ningduk chepaklang lunang ko athi Alang chingki me o lapen ke free frank o Jirpo bong penta 2021 first semester AECC subject hut hanlo Neli Alang pen kachpachini mate kan kicheng kosong nang men kepu halas ahut covid pen jok Alang marks chikup check laso pen jok Alang phan RJ bang recognize tech that Nelita sita pijo pen juira bom lo chingki bom lo laso pen Jirpo bang chibi pa mero 2021 second semester hut puthot 6 month an lockdown klang thulo apen ke ako input thu that aphi college input thulo bonta hostel bang ke input pe haso ahu laso pen ne dipu do thai vidalo class ke dun jipan bonta Jirpo Jalindan bang si phone nang call lo dim nang chak lo nang do thai vete nilong bang juno room khali do ninu tuma hem pascal timung pu birla along kar bi film nong villain plang ahem anke ladak sineli do damlo Alang pen durap perlo pinang an arni phanke api hostels tame impulo lapenge netum hadak tame do damlo perlo bishop mathai hostel Don Bosco college dipulo anke neli YouTube channel impudun pangcheng lo camera stand lapen ke tripod of that pen jok pinang an video along ke Jirpo si cameraman camera nang tulidun dun lo penang an video long phone double nang ji laso dim lo stame Alang a phone si neli phanang pidun dun lo lapen ke penang an ideas lapen ke content ke Alang stame nang thanun pik neli phan Alang ni phan respect pen ong pusi penang an ke ne phanang ke hang Jirpo pen jok penang an hut ke immense stame che hang lo he stame ong pusi penang an ke nang ke hang lapen ke Alang funny o classmate tum phan pinang an ki kipang nek lapuson se me Alang claim lapen ke anparta ki kan ha has me Alang thek o step high ki ris tame classmate ang bong pen college program hut nitum mahini pinang an ki kan nun rapes me du pik degree judat pen Alang DBI long se me chari don la phone pen se me nitum chingki ki po pini pina akam jong si ki claim thai do pratang te thanang de pusme nitum chipuk pik ponta pini ani ansu se bidi sore thanang ji akimi alam thanang ji adim Alang dam juilo 28 arni ajok opor Alang li dukan pen hem che damlo slowly pijo pen scooty pen ahem kachile ji dog lo isi turning along menmen inut full speed chevang pen jok Alang phan tong phit lo CCTV footage long steme nal tum thek bon long ji lang lo hala Jirpo bang mir lo lapusono hut menmen inut kepachat bang tong plien lo bike kivek abang speed pick on lasupen Alang phan tong phit lo Jirpo bang hadak adim along masi prandam julo spot that Jirpo pen lam ke me bidi sore ka thanang ji adim mil ipu la pen ke longle atuk sit nilita me chipidu na koplo ki ju ra pen ji adim ke chilem nang ji adim same Alang li ki thi tanga bang pum si lichi thono na koplo photo ha has tame chitulu ra pen ji adim Alang ki thi athiri pa si chituli nang lo la se Jirpo sitting ang song le donum pamenon nitum anstame nang cheradon thek thedelo lapen ki jaseme ahem isi lapen ki adon rap tum phan anstame Neli hirjume pipa chir dum lo nanglitum kadoko vita ning chepethe suroi pen le do ponnon kadoko ve phanta Neli hirjume pipa chir do